Perحè Io ce lo vedo Andre che canta Tu sei benvenuti Ma... La voce è più andekho simile no? Benvenuti amici No, non parla così Ciao ciao Luna ciao Tutto e' perfetto Sanyo che23 Baby I love u T'è un sole Baby I need u Veni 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 ven' Ma tu Oh mia bella madonnina non so come continuare Io non sono un lombardo né un milanese pur Ma io canto lo stesso per arrivare punti Al caso l'are... no C'è anche Beatrice Tutto è perfetto Sotto questo tetto Tu sei benvenuto nella rotolaus Tu mi la devo registrare Tu sei benvenuto nella rotolaus Tu sei aperto Rotolino Vuoi entrare? No Sì sto continuando a dove fare Comunque Rombi di tuono e cieli di fuoco Per i biocombat E' questa qui no? Dov'è? Dov'è? Mille ruggiti Inferociti Nell'oscurità Paisaggi Datti ai più coraggiosi Ai più avventurosi Traboccanti di difficoltà La libertà E' un'avventura che non finisce mai E la vivrai Con ogni Pokémon chiacchiapperai Lancia la tua terra Salidore mi so per questa scala magica Are you happy? Always be free Porca troia Come fa? Non è possibile sta cosa Gaio Am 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 Taro Am Am Smile Am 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 Taro Am Taro insieme io e te Ci divertiamo perché Più sei il cricetto Più simpatico E più buffo che c'è Ti cacci sempre nei guai Sei più curioso che mai E vieni sempre nella Rotolaus Never gonna give you up Never gonna let you down Never gonna frown you around Dissearch you Never gonna Never gonna Say goodbye Never gonna Dissearch you Ma è di tu Ma che cazzo è sta roba Abbracciami ti voglio bene Ciao amici sei un bel maschione E anche per oggi è tutto Se il video vi è piaciuto Fatemelo sapere con un bel mi piace E un commento E non dimenticatevi di condividerlo Vi ricordo inoltre di seguire tutti i miei social Per rimanere aggiornati sulle nuove live E i nuovi video Alla prossima